Kreiranje stranica na vašoj prodavnici se vrši u odeljku Stranice admin panela. Na levoj strani se nalazi spisak postojećih stranica na prodavnici, kao i dugme Nova strana, kojim dodajete nove stranice. Raspored postojećih strana menjate prevlačenjem kartica. Raspored je vidljiv na vašoj prodavnici. Kada kreirate novu stranu, unosite naziv strane i obeležavate u kom meniju se prikazuje ta strana. Kada kreirate novu stranu, postoji mogućnost i da u padajućem meniju izaberete da li će se na stranici listati artikli neke grupe ili će se prikazivati lista artikala na akciji i artikli kojima je prethodno dodeljen tip. U padajućem meniju Otvori stranicu biramo koju će stranicu da otvori nova stranica. U SEO sadržaj unosite naslov, opis i ključne reči. Nakon klika na Sačuvaj, pojavit će se sekcije preko kojih možete unositi različite vrste sadržaja, poput tekstova, banera, slajdera, listi artikala i ostalog na stranicu. Ukoliko stranica nema kreirane sekcije, sledeći korak je da kreirate novu sekciju. Potrebno je kliknuti na Kreiraj sekciju, odabrati Novu sekciju i odabrati tip sekcije. Tip sekcije može biti tekst, slajderi i baneri, liste artikala, lista blogova i newsletter sekcija. Za tekst sekciju je potrebno da joj dodelite naziv. Zatim da odaberete da li je aktivna na shopu i da li će se prikazivati od ivice do ivice ekrana. Pozadina sekcija je podrazumevano podešena da bude bezbojna, no ukoliko želite, možete promeniti klikom na polje Boja pozadine. U sadržaju tekst sekcije možete dodati i slike, videe, grafike, linkove i tabele. Za slajder i baner sekciju neophodno je da ih prvo napravite u meniju Baneri i slajderi. Kada su kreirani, možemo ih izabrati u padajućem meniju Slajder. Za sekciju lista artikala možete izabrati neku od ponuđenih lista. Svoju listu možete kreirati tako što ćete u šifarnicima napraviti tip artikla i nakon toga dodeliti taj tip artiklima koje želite. Nakon što ste kreirali sekciju, ostalo je samo još da ih dodate na stranicu. Kao i sa stranicama, i kod sekcija možete menjati mesto pojavljivanja.